Ev avcısı bugün Kuşadası Yavansu'da. Bugün içine girdiğiniz anda kendinizi mutlu hissedeceğiniz ve ait hissedeceğiniz bir villadayız. Villamızın özelliklerini hemen söyleyeyim. 500 metrekare arsamız var, özel havuzumuz var, yerden ısıtmamız var, akıllı ev sistemimiz var, harika bir bahçemiz var ve yetişmiş bir bahçe. Buranın en büyük özelliği site oturmuş durumda. Sitenin bittiği 5 yıl oldu. O yüzden arkamda görmüş olduğunuz bitkiler tabii ki büyüdü ve tam bir mahremiyet sağlandı. O yüzden burası çok önemli. Hatta çok da güzel komşularınız var. Birkaç tanesini ben tanıyorum. Geldiğinizde sizleri onlarla da tanıştırırım. Komşuluklar da çok güzel. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi. Buradan denize 1,5 kilometre mesafedesiniz. Buradan AVM'ye 1 kilometre mesafedesiniz ve buradan okula hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Bunlar çok önemli avantajlar. O zaman şöyle yapalım. Hemen önce bir bahçemizi dolaşalım. Ondan sonra da evimizi gezelim. Şimdi evimize giriş yapıyoruz. Merkeze o kadar yakınız ki sadece 5 dakika mesafedeyiz ama burası bir o kadar sakin bir bölge. Aracınızla geldiniz, otomatik kapınızdan giriyorsunuz, aracınızı park ediyorsunuz. Tabii ki dış alana da park edebilirsiniz. Misafirleriniz gelirse alan çok fazla burada. Giriyorsunuz, hemen en başta da dediğim gibi kendinizi gerçekten böyle mahrem ve özel bir alana girmiş gibi hissediyorsunuz. Buradaki bitkiler büyümüş. Ben burayı 4 yıl ya da 5 yıl önce çektim. Hatırlamıyorum artık, inanın. Tabii ki bitkiler böyle değildi ve böyle bir mahremiyet, böyle bir yeşillik, böyle bir güzellik yoktu. Daha kuru ve yavan gözüküyordu. Şimdi ne kadar güzel olmuş. Tabii ki böyle ufak tefek dokunuşlar istiyor. Yani dokunuşlar dediğim işte bahçe bakımınızı, çimleri keseceksiniz, bahçe bakımınızı yapacaksınız. Ufak tefek aydınlatmalar yapabilirsiniz fakat binamızın mimarisini ben çok beğeniyorum. Gayet güzel. Dışarıdan kendine ait aydınlatmaları da var. Burada da bir tane depomuz var ve elektrik altyapımız da burada. Bir şey daha söylemek istiyorum. Hemen komşumuzdan göstereyim. Otoparkının üstünü kapatmış. Kapatmış derken tabii ki hareketli bir şekilde siz de isterseniz otoparkınızın üst tarafını kapatabilirsiniz. Evimizin girişini geçtim. Birazdan oraya geleceğiz tabii ki. Şimdi ben arka bahçeye gitmek istiyorum ama ya biz zaman zaman yeni evlerde şunları söylüyoruz. Diyoruz ki limon çamları dikerseniz ve limon çamları gerçekten mahremiyet sağlar. Yani Doruk, ben şöyle geçmek istiyorum. İşte ben 1.88, 1.90 desek yani neredeyse beni ikiye katlamış durumda. 3,5-4 metre yükseliyor. Bakımdan kastım şunları güzelce budadıktan sonra burası duvar gibi olur ve yan tarafla tamamen ilişiğinizi kesmiş oluyorsunuz. Hemen şu tarafa da geçmek istiyorum. Şu renkleri, şu ağaçların cümbüşünü, peyzajın cümbüşünü görmenizi istiyorum. Yani gerçekten harika ve efsane. Buraya geldiğinizde bunu anlayacaksınız. Burada kocaman geniş bir alanınız var. Vallahi torunlarınız, çocuklarınız varsa burada rahat bir şekilde top oynarlar, terlerler, enerjilerini atarlar. Buradan da hemen havuza girebilirler. Ev çok kullanışlı. Yani bahçeniz çok düzgün. Evimizin arsası dikdörtgen yapıda olduğu için gerçekten çok kullanıldı. Tabii ki buna da uygun çizilmiş. İşte havuzunuz var. Hatta oradan içeriye giren alan var. Birazdan orayı göstereceğim. Burada hemen verandanız var. Üstünü tabii ki kapatabilirsiniz ki güneşten korunun yazın diye. O yüzden çok kullanışlı, güzel bir villa. Evet, şimdi girişe geçelim. Evimizin girişindeyiz. Bir tek şey söylemek istiyorum sadece. Eve girerken bence burayı rüzgarlık alanı olarak camla kaplayabilirsiniz. Böylelikle dışarıda kocaman bir portmantonuz ya da ayakkabılığınız olur. Bence bu önemli ve yapılması gerekiyor. Eve girerken daha mutlu oluyorsunuz çünkü havuzunuzu buradan görmeye başlıyorsunuz. Akşam da olsa çok keyifli ışıklarınızı yaktığında burası cıvıl cıvıl bir alana dönüşüyor. Doruk,
gelme. Hemen şurada akıllı ev sistemimizin olduğunu gösterelim. Burada bir tane portmantomuz var. Şöyle hızlıca gösterdim. Ama dediğim gibi bu yetmez derseniz bence dış alanı çok rahat değerlendirebilirsiniz. Şimdi salonumuza geldik. Salonumuz 28 metrekare büyüklüğünde, 10 metrekarede burada mutfağımız var. Açık mutfak salon, 38 metrekare toplamda alanınız var. Fakat bundan daha büyük bir hissiyat var. Çünkü karşı tarafım havuza bakan kısım tamamen önü açık ve cam kaplı. Yani aslında neredeyse bütün bu alanı da, verandayı daha doğrusu, salona katmış gibi oluyorsunuz. O yüzden çok daha bir geniş ve ferah hissiyatı veriyor. Evet, salon kısmındayız. Yerden ısıtmamız var. Buraya oturduğunuzda işte televizyonunuza bakabilirsiniz. Hemen yan tarafınızda da havuzunuzu seyredebilirsiniz. Keyfine doyum olmaz. Evet, şuradan hemen mutfak kısmına geçeyim. Mutfağı da hızlıca anlatayım. U şeklinde, hatta neredeyse O şekline yakın bir mutfak tezgahımız var. Bence bu eve gerçekten büyük bir mutfak tezgahı, ama şunu yarımada gibi olarak da kullanabilirsiniz. Hatta bilemiyorum, buraya karşı tarafa da aile fertleriniz oturur. Karşılıklı hem muhabbet edersiniz hem de burada bir şeyler yapabilirsiniz, atıştırabilirsiniz. Yani mutfak alanımız çok yeterli. 4-5 yıl önce pek farkında değildik ama işte bunlar yukarıya kadar olsaydı çok hoş olurdu. O zamanlar bilemiyorum tabii, yani bu tarzda mutfaklar var mıydı, ama tamamlayabilirsiniz. Bu evdeki bir özelliğimiz, ilginç özelliğimiz daha. Şimdi yukarıya baktığımda hoparlörleri gördüm. Evin farklı noktalarında merkezi sistem müzik yayını da var. Bu da güzel. Evet, buradan şu havuzumuzu görmek inanın çok hoş. Akşam ambiyansı da daha güzel. Hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Girdiniz ve üst tarafımız bizim açık bir galeri boşluğumuz var buradan. Yukarıya çıktığımızda da göreceksiniz. Yukarıdan aşağıya şöyle güzel büyük bir sarkıt da çok hoş olur buraya. Evet. Giriş katındaki odamız bu evimizin en güzel özelliklerinden bir tanesi de 4+1 olması ve giriş katında bir odasının olması. Güneş alan bir oda. Hemen kendi açık otoparkınıza bakıyorsunuz burada. Işık içeriye giriyor. Diğer taraftan da havuzun bir parçasını görebiliyorsunuz. Burası da 11 metrekare büyüklüğünde. Bu arada bütün odalarımızda ve salonumuzda da klimalarımız takılı. Bilginiz olsun. Yeri de çok güzel. Onu da göstereceğim. Giriş katında bir odamız olduğu için burada ortak bir banyomuz ve kullanabileceğimiz ortak bir tuvaletimiz var. Şimdi yukarıya geçelim. Evet, üst katımıza geldik. Üst katımızda bir şey göstermek istiyorum. Yani bu ev benim hep hoşuma gitmiştir. Öyle bir bağımız var, bilemedim. Burası da klima altyapılarını koyabileceğiniz bir yer. Bence derli toplu olması çok iyi. Dışarıdan da gözünüzü yormuyor ve bozmuyor. Bence bunlar da çok güzel özellikler. Hemen ilk odamıza geçiyorum. Fakat ilk odamız bu evin ana yatak odası. Ana yatak odamızın toplam büyüklüğü 23 metrekare. Burada küçük bir balkon alanımız var. Burayı kullanabilirsiniz. Klimalarımızın olduğunu söylemiştim. Her odamızda klimamız var. Burada bir adet balkonumuz var. Burası da sizin garaj alanınıza bakıyor. Burada kapalı derken müteahhitimizin yapmış olduğu bir gardırobumuz var ve bu odanın, ana yatak odasının bir tane banyo tuvaleti. Şunu söylemek istiyorum. Üst katta 3 odamız var. Üçünün de kendisine ait banyosu ve tuvaleti mevcut. Evet, şimdi bu odamızdan çıkalım. Koridorumuza gelelim ve diğer odalarımıza geçeceğiz. Diğer odalarımıza geçerken aşağıda söylemiştim. Burada bir galeri boşluğumuz var. Oraya hoş bir sarkıt koyarsanız bence gayet güzel olur. Bu evde bizim yeni dönemde en çok gördüğümüz ve bahsettiğimiz özelliklerden bir tanesi yok. Biz istiyoruz ki evin böyle üst katında ya da alt katında ayrıca bir dolap olsun ki içine çamaşır makinesini, kurutma makinesini koyalım. Burada yok ama onun yeri var. Buraya çamaşır makinenizi ve kurutma makinenizi koyabilirsiniz. Bence bu da güzel olmuş. Sadece işte bir dolap yapacaksınız buna uygun. O kadar.
Şimdi buradaki ikinci odamıza geçelim. Bu odamız 15 metrekare büyüklüğünde standart bir oda. Diğer cepheye bakıyor. Burası da gün ışığını alıyor. Kendisine ait bir adet banyo tuvaleti var ve burada aynı şekilde derken ana yatak odasından bir tık daha küçük bir gardırobumuz var. Kendisine ait. Şuradan hemen sizlere banyoyu da göstereyim. Banyolar inanın hepsinde epeyce geniş. 4-4,5 metrekareler, hatta ana yatak odasındaki 5 metrekare civarlarında. O yüzden gayet ferah, rahat. Evet, zaten evimiz ferah ve rahat, keyifli bir villa. Evet, son odamıza geldik. Burası da 17 metrekare büyüklüğünde 3. standart odamız diyebilirim burası için. Aynı şekilde az önceki odamızda gördüğümüz gibi burada bir adet gardırobumuz var. Kendisine ait bir tane de banyomuz var. Onu da gösterelim. Evet. Bütün odalarımızın kendisine ait banyosu ve tuvaleti mevcut. Bu odamızın bir de çok güzel bahçeye bakan bir balkonu var. Evet. Burası da odamızın balkonu. Buradan bahçenize bakıyorsunuz. Havuzunuzu görebiliyorsunuz. Buraya çıktık ki şu yeşillikleri görebilin diye. Bir de tabii ki o muhteşem dağ manzaramız. İnanın ben yani deniz manzarası da ayrı güzel ama dağ manzarası, tepe manzarası da ayrı bir güzel. İmkan olsa da keşke ikisini birden gören bir ev bulabilsek. Evet, şimdi toparlayacak olursak evimiz 4+1, yerden ısıtması var, modern bir ev, akıllı ev sistemi var. Her şeyiyle 4 dörtlük bir villa. En büyük özelliğimiz de buradan merkeze, denize ve AVM'ye çok yakın olması. Yani konum itibariyle çok değerli. Hatta dediğim gibi özel okul, devlet okullarının ortasında yürüyerek oralara gidebilirsiniz. O yüzden her yönüyle baktığımızda kıymetli bir ev. Son olarak bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Instagram, Facebook, TikTok ve tabii ki YouTube'dayız. YouTube, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımız Ev Avcısı Kuşadası. Orada da çok geniş bir ev, daire, villa portföyümüz var. Orayı da mutlaka ziyaret edin. Son olarak da web sitemizi ziyaret edin ki bütün yeni portföylerimizi, fiyatlarımızı, özelliklerimizi oradan görebilirsiniz. evavcısı.com. Görüşmek üzere.